barang ke karantau urang pado di kampung denai mambue seso. Biarlah denai pai hanyalah doa mandenan den harokan untuk engkau isu tabangki batang taranda. Tinggallah dulu ranah tapian sarato mande nan denai cinta denai dirantau maadu untuang kok nasibmu jua isuanya pulang untuang kok lain nasib berubah den japui mande den gungguang tabang. Biarlah denai pai hanyalah doa mandenan den harokan untuk engkau isu tabangki batang taranda.